Hello guys, magandang hapon. Magja-jogging na naman tayo ngayon with my friend. Meanwhile, one hour later. Ah, unja. Marami guys, nakalipiral Bukayan Sur rami. Gym covered court sa Bukayan Sur. Still running. Bukayan Norte na Petron. Warang bitches na. Tangtang imong liston. Gila mo balik ra ko. Tara sir. Crossing Billion Way ba? Hello. Skin na mataba oh. Balikan to isa. Kigalakaw. Raw. Dol ako sa kahayag proper. Hayag na tayo. Nawala na si sir. One eternity later. Sir, lapos pa ta sir. Tayo, sakay na tabisoy. Sakay. Kaya ko i-plating mo doon. Mag-jogging manakay. Dol pa kayo kahayag pa niyo. Pwede pa kuwang. Manglakaw na lang daw me. Manakaw lang kaysa manakay. Ano may sa kahayag.